ass vläicht fir mech eng Geleeënheet, nodeem d'Diskussioun jo awer schonn eng Zäit gelaf ass, fir zudéischt op déi 4 Haaptargumenter ze äntwerten, déi d'Regierungsparteien eis hei presentéieren, fir dee Projet hei ze justifiéieren. Dat Éischt, wat mer ëmmer héieren hunn, dat ass d'Gratisbetreiung. Et ass praktesch wéi e Kaddo presentéiert ginn, deen d'Regierung lo den Eltere mécht. Mee ech wëll just rappeléieren, D'Regierung huet keng Suen. Et sinn d'Steierbezueler, déi déi Suen zur Verfügung stellen. D'Leit alleguer, déi Steiere bezuelen, et sinn deenen hir Suen, déi ëmverdeelt ginn. An zwar gi se ëmverdeelt vun deene Leit, déi hir Kanner wëlle selwer erzéien, well déi kruten hir Allocatiounen am Zukunftspak alleguer gestrach, déi se bis dohinner haten. An se ginn ëmverdeelt an deen eenzege Familljemodell, deen dës Regierung ënnerstëtzt. An do ass eng fundamental Ongerechtegkeet. Et ass also eng Ëmverdeelung vun der Laascht vun der Kannerbezéiung vun deene Familljen zu Laaschte vun deene Familljen, déi hir Kanner selwer wëllen z'erzéien, au bénéfice des autres. An den Element vun Ausgläich, vu sozialer Gerechtegkeet, dee bis zum Zukunftspak dozou bestanen huet, ass komplett verschwonnen. Also gratis Kannerbetreiung gëtt et net. Et bezilt ëmmer een, et sinn d'Leit, déi et bezuelen. Dat zweet Argument woren déi wëssenschaftlech Studien. Et muss een dat am Detail kucken, dozou hat mer elo keng Geleeënheet, de Minister hat eis do Lëschten zur Verfügung gestallt vun deene Studien. Mee den éischten Androck ass éischtens, datt déi Studien dacks vu Soziologen erstallt ginn, siele vu Pädagogen a vu Linguisten, dacks a Länner, déi eng komplett aner sproochlech Geographie hu wéi Lëtzebuerg, aus Wales, wou d'Zweesproochegkeet besteet tësche Walisesch an Englesch, aus Däitschland a Frankräich, huet den Här Lamberty eis Studien zitéiert, wou jo bekanntlech och eng Eesproochegkeet virherrscht, an Däitschland, bon, mat tierkesche Kanner, a Frankräich mat anere Kanner, an datt d'Professere vun deenen Universitéiten interesséiert sinn, wéi en Experiment zu Lëtzebuerg, wat op Käschte vun eise Kanner gemaach gëtt, datt se interesséiert sinn, wéi dat ausgeet, dat kann ech novollzéien. Awer et ass net wëssenschaftlech domadder ënnermauert, datt dat eng gutt Saach wär fir d'lëtzebuergesch Kanner. Dat drëtt Argument, dat ass, wat d'DP hei gesot huet, D'DP wär derfir, fir net ze trennen, keng Segregatioun, mee Integratioun, Kanner zesummenféieren a keng Sproochen, déi d'Sproochen, keng Schoulen, déi d'Sproochendifferenzen nach fërderen. Ma d'lescht Woch hate mer genau dat. Si maache Schoulen ëmmer méi anersproocheg Filièren an eiser ëffentlech Schoul, ëmmer méi international Schoulen, wéi dat dat Zesummeliewe vun de Lëtzebuerger Schoulkanner oder Jugendlechen, dat verréngert sech jo duerch d'Aféierung vun deene Schoultypen. U sech ass d'DP-Schoulpolitik genau dat, wat den Här Lamberty hei kritiséiert huet, Et gëtt ëmmer méi Filièren an u sech ginn d'Kanner ëmmer méi verdeelt no genau hire sproochleche Kritären. An dat véiert Argument, wat geheescht huet, ass eng Saach vun der Chancëgläichheet. Gläich e puer Riedner vun der Regierungspartei hunn dat an éischter Plaz genannt, dat Argument. An do ass eng Contradictioun am Rapport. Ech wëll Iech déi zitéieren, well et gëtt ëmmer gesot, et ass eng Saach vun der Chancëgläichheet, dofir muss mer d'Sprooch elo ännere goen. Awer am Rapport steet, an ech zitéieren dat, Ce n'est cependant pas l'origine linguistique des enfants qui détermine en premier lieu le succès ou l'échec scolaire. An am Paragraph hannendrun zitéieren, Afin d'offrir ainsi à tous les enfants les meilleures chances de réussite, le gouvernement mise sur une initiation précoce et ludique au multilinguisme. Also an engem Paragraph gëtt gesot, dass net d'Ursaach d'Sproochen, an am Paragraph gëtt hannendru gëtt gesot, ma et ass jo net d'Ursaach, bezéit sech drop, an awer ännere mer dat. Do ass keng Logik. An et ass ganz kloer, ech mengen, déi Gréng si jo Spezialisten, wéi ze soen, et däerf ee Verschiddenes net vermëschen, ekologesch a sozial Politik mussen zum Beispill ëmmer getrennt ginn, wann et ëm Taxen an de Gemenge geet. Dat ass en Argument, wat een ëmmer héiert. Mee wann een Ekologie a Sozialpolitik net soll matenee vermëschen, da kann een och Sproochepolitik a Sozialpolitik net matenee vermëschen. Fir mech ass deen éischte Fazit also, datt déi Argumenter, déi d'Regierung bruecht huet, alle 4 Argumenter, entweder op Contradictiounen, op Onwëssen, op Onvollstännegkeet berouen an u sech falsch sinn. Mir sinn hei confrontéiert mat enger Argumentatioun, déi méi ideologesch ass, wéi op iergendenge Fakte kann opgebaut ginn. Fir eis als adr ass et ganz kloer, fir eis ass d'Integratiounssprooch Lëtzebuergesch an näischt anescht. Mir hunn eng Situatioun hei am Land, wou mer elo geschwë bei 47,7 Prozent Auslänner, ech mengen, dat ass déi lescht Statistik, sinn. Elo ass d'Integratioun op Lëtzebuergesch nach méiglech, mä wéi laang nach? Wou steiert dës Land hin? Op wéi eng Parallelgesellschaften, op wéi eng Evolutiounen, op wéi eng, op wéi eng zentrifugal Zukunft musse mer eis astellen, wa mer dee Rendez-vous elo verpassen? Dee Vivre ensemble, vun deem ëmmer geschwat gëtt, dee muss ee wëllen an dee kann nëmme réusséieren, wa mer eis op eng Sprooch beruffen, an dat kann nëmme Lëtzebuergesch sinn. Lëtzebuergesch ass fir eis Integratiounssprooch, Inklusiounssprooch, fir dat jidderee kann un allen Aspekter vun eiser Gesellschaft deelhuelen, inklusiv den Accès op d'Nationalitéit. Et muss, Lëtzebuergesch muss an der Medezin an am Commerce favoriséiert ginn. Mir mussen eis eege Kultur a Geschicht och kënnen un déi Leit vermëttelen, déi bei eis kommen. Dat ass eis Grondhaltung an et ass déi eenzeg, déi fir eist Land eng Zukunftsperspektiv huet, déi eis erlaabt, och an Zukunft als solidar Gesellschaft virun ze fonctionnéieren. Déi Argumenter am Detail, déi nach bruecht ginn, Do hunn anerer schonn drop reagéiert. Et ass fir Kanner virun allem wichteg, emol fir d'éischt déi eege Mammesprooch kënnen ze festegen. A virun allem, wann de politesche Wëllen dann do gewiescht wär vun dëser Regierung, fir Lëtzebuergesch ze stäerken, dann hätt jo kënnen e Gesetz ageféiert ginn, dat et virschreift, an all Crèche, inklusiv an deene francophone Crèchen, déi mer hei am Land op kommerzieller Basis jo hunn, fir do Lëtzebuergesch ze schwätzen. Näischt huet eis do forcéiert, fir ze soen, ma da muss och an deene bis elo lëtzebuergeschsproochege Crèchë elo Franséisch geschwat ginn. Dat ass einfach e Choix vun der Regierung gewiescht. An ech froe mech ëmmer mam Hannergedanken, ech weess jo, d'Kollege vun der LSAP, si hunn et haut net widderholl, mee mir wëssen et, d'LSAP hätt jo gär eng Alphabetiséierung op Franséisch à terme, dat hu se schonn e puermol gesot, mä wann ee gär eng Alphabetiséierung op Franséisch hätt aplaz op Däitsch, da ass wahrscheinlech déi fréi Sensibiliséierung op Franséisch och keen harmlosen Hannergedanken. Et ass e weidere Schrëtt op d'Frankophoniséierung vum Lëtzebuerger Land an ech mengen, mir mussen dat kloer erkennen. Et ass och net duerchsetzbar. Déi Idee vun der Regierung, déi léisst sech duerchsetzen an deene Crèchen, wou bis elo Lëtzebuergesch geschwat ginn ass, well do déi Educateuren, dat Personal, wat do schafft, am Prinzip och Franséisch kann. Mä an deene franséischsproochege Crèchen, wou soll dat Personal hierkommen, wat Lëtzebuergesch kann? A virun allem ass do dacks eng Mentalitéit, wann ee mat deene Leit schwätzt, déi do an deem, an deem Secteur schaffen, wou een, an ech mengen, dat ass eppes, wat mer aus villen Alldagssituatioun kennen, wou een dann ze héiere kritt, Le luxembourgeois n'est pas une langue. A mat där Mentalitéit gesinn ech net, wéi mer et kënnen hikréien, fir an deene franséischsproochege Crèchen d'Leit dohinner ze kréien, fir Lëtzebuergesch mat de Kanner ze schwätzen. Derbäi kënnt d'Diskriminéierung vum Däitschen, och dat hu schonn anerer gesot. An d'Diskriminéierung vum Däitschen ass net nëmmen en Aschnëtt an déi traditionell Dräisproochegkeet vun eisem Land. Et ass och eng e weideren Obstakel fir Kanner, déi aus engem net romaneschsproochegen Ausland kommen, fir all déi Slawen zum Beispill, déi hei sinn, a fir déi Anglophon ass Däitsch däitlech méi einfach wéi Franséisch. An och do schafe mer nei Diskriminatiounen, genau esou wéi mer géint all deenen nei Diskriminatioune schafen, déi weder aus engem romaneschsproocheg nach lëtzebuergeschsproochegen Haus kommen, well se gläich mat zwou Friemsprooche confrontéiert sinn amplaz just mat enger. Et ass eng Konkurrenz fir déi Elteren, déi hir Kanner selwer wëllen doheem erzéien, well déi mengen, hir Kanner géingen eppes verpassen, wa se net dohi ginn. An all déi Facteuren zesumme bréngen eis als adr zu enger klorer Iwwerzeegung, dat ass, dat mir eise Schoulsystem net géinge belaaschte mat där do Form, oder Schoulsystem, Crèchen an éischte Cycle, mat där do Form vu Méisproochegkeet. Et ass einfach eng eng Weichestellung an déi falsch Richtung, well wa mer ab deem do Alter an där do Form scho Weichestellung Richtung Franséisch stellen, a Violatioun mat eiser traditioneller Sproochesituatioun am Land, op Käschte vun eise Kanner, op Käschte vu ville Kanner, déi aus anere Länner kommen, ma dann orientéiere mer mëttel a laangfristeg eise ganze Schoulsystem anescht, dat ass och vläicht gewënscht, a mir maachen dat zu Laaschte an dat ass jo elo däitlech erkläert ginn, zu Laaschte vun eise Kanner. Et ass eng Politik, déi mir net matdroen. An Dir kënnt Iech drop verloossen, ech soen dat hei ganz kloer, datt wann eng adr eng Kéier an der Regierung ass, ass dat do eppes, wat geännert gëtt. Ech weess net, ob iergendeng Partei heibannen, ob iergendeng Partei heibannen dat selwecht Versprieche ka maache wéi mir, dat heescht, wann et an enger Regierung, wa mer an enger Regierung wären, datt dat do och géing geännert ginn. Ech soen Iech Merci. D'adr stëmmt dat hei selbstverständlech net.